Армысыздар, құрметті көрермендер. Бүгін Бозоқ мемлекеттік тарихи мәдени музей қорығының заман ғалым көзқарасы платформасында бүгінде қонақта белгілі ғалым, тарихшы, этнограф, сәулет құрылыс өнерін зерттеуші, көнені көрген жаңағы Әлке Марғұлан, Қаныш Сәтбаев, Оразбаев, Қадырбаев сияқты мықты ағаларымыздың көзін көріп, сол кісінің жолын жалғастырушы ғалым Марат Қатайұлы ағамыз келіп отыр. Қош келдіңіз аға. Сәлеметсіз. Өздеріңіз білетіндей, Қазақстан Республикасы Мәдениет және спорт министрлігіне бағынышты Бозоқ мемлекеттік тарихи музей қорығы осы жылы осы Қорғалжың өңіріндегі Сарыарқаның бір ең үлкен бір киелі ескерткіштерінің бірі Бытығай ескерткіштер кешенін зерттеу бойынша 3 жылдық жоба алған болатын. Міне осы жобаның негізінде алдыңғы жұмыстарымызды бастадық. Сол жобаны осы Марат ағамыздың көмегінің арқасында ары қарай жалғастырмақшымыз. Марат аға, қош келдіңіз тағы да. Енді осы Бытығай ескерткіші туралы және оның қалай басталуы, зерттелуі, қашан басталып, кім зерттеді, ең алғаш өзіңіз ғой осы Қазақ Марғұлан ағаның зерттеген негізінде сол туралы бізге қысқаша Рахмет. Біріншіден, осы музейге алғыс айтқым келеді. Спасибо большое музею Бозоқ, который включил в план работы такой объект, как Бытығай. Результаты всяких археологических исследований, ты сама археолог знаешь, после археологических исследований результаты через несколько лет, а то и пятилетий происходят. Но в данном случае исследование этого памятника затянулось на многие годы. Впервые я посетил с исследовательской целью раскопа Бытығай в 1974 году в составе экспедиции Әлке Хакановича Марғұлана. У Әлке Хакановича было несколько отрядов на тот полевой сезон в Восточном Казахстане и в других местах, регионах Казахстана. И один из отрядов был Қорғалжинский отряд, который он поручил раскапывать, в частности, мне. Это был 1974 год. Почему он выбрал этот объект? Дело в том, что я тогда работал в научно-исследовательском и проектном институте КАС-проект реставрации. Вот. Этот институт исследовал памятники архитектуры. Вот. И те памятники, которые остались на поверхности, или следы. Вот. В данном случае местность Қорғалжинская, она вся испещрена огромным числом памятников, но все они руинированные и археологические памятники. И вот Әлке Хаканович сказал: ты исследуешь эти памятники архитектуры. Вот еще один памятник, но только он под землей. Имеются чертежи, которые сделал Шахматов, Жвердами. Надо пояснить здесь, на том холме, под которым остались руины этого мавзолея, стоял триангуляционный пункт. Он охранялся государством, его нельзя было сносить, потому что вот сейчас это очень просто, и никаких секретов нет. GPS, и вы можете координаты узнать того или иного объекта, или даже сами себя в этой комнате, в любом месте мы можем определить GPS-координаты. В советское время они были засекречены, и нельзя было трогать, потому что триангуляционный пункт указывал, что здесь зарыт под землей стержень, указывающий точные координаты данной местности. Они военно-стратегическое значение имели. И поэтому, когда мы начали раскапывать
Вот. Альгек Хаканович, как такой пожилой ученый, он не придал значения. Но когда мы подбирались уже к тригопункту, местное начальство сказало, это трогать нельзя. Вот. Разрешение должно быть. И мы вокруг этого тригопункта раскопали следы кладки из жженного кирпича 1740 на 20 метров. В это время приехал, объезжая свои отряды, Альгек Хаканович приехал к нам туда и говорит, ну как, Марат Утянин? Я говорю, вот тригопункт мы не можем, запрещено, но мы выявили вокруг вот кладку 1740 на 20 метров. В общем, 17 на 20 метров. Ой, как же так? Мавзолей этот должен быть приблизительно как Алаш-Ахан. Там 10 на 12 метров. А здесь у тебя в 2-3 раза все больше. Альгек Хаканович, посмотрите, вон все углы сохранились. Из жженого кирпича до сантиметра можно. Один только угол обкромсан. Ну все. Да, Маратчан. И жил келес. И вот это на следующий год приедешь, продлилось на много десятков лет. Альгек Хаканович умер, экспедиции второго полевого сезона не было. Но он как бы оставил мне завещание. Высек Талдырамды. Памятник, это он меня мне доверился, отправил, да. Вот. Мы что-то сделали, Аллах-бар. Альгек Хаканович умер, а памятник вот такой. Испорченный, можно сказать, разрушенный. И я добивался много лет, и, наконец, в 2007 году мы второй полевой сезон организовали, были экспедиции. Этот злополучный тригопункт трактором смели, потому что уже необходимости не было. GPS, координаты всем известны. На всякий случай закопали его, чтобы не маячило. И раскопали мавзолей, остатки. Мавзолей имел следы, четкие следы, горизонтальные, весь разрушенный. Чертежи, о которых Альгек Хаканович Маргулан говорил, мы обнаружили в архивах России. Вот. И там Шахматов в 1831 году по заданию специальному заданию. Вообще, когда говорят о вот этих экспедициях российских, они говорят, они вот этнографические, историко-познавательные, в общем, прогрессивно замечательные. Да? На самом деле это были военизированные, разведочные, Россия шла захватывать эти земли, и она должна была знать, где колодец, быт, нравы, чем питаются, какие памятники. То есть обследование шло глобальное. И поэтому вот этот мавзолей был только отмечен Шахматовым. Но через 10 лет, в 1841 году, генерал-губернатор Западной Сибири Броневский буквально поручил Шахматову обмерить, исследовать остатки великого города, великого аж города, как они писали, вот, разрушенного, но там сохранилось здание мечети. Шахматов обмерил и доложил, что никакого там города нет, это большой некрополь, захоронение, а вот это то, что здание сохранил, полуразрушившееся здание, сохранившееся, оно не мечеть, а мавзолей. Вот то, о чем мы говорим, мавзолей Ботагай, которому
в 1974 году направил Маргулан. Мына карта бойынша көрсеңіз, өзіңіз осы картамен таныс болдыңыз ғой енді. Қысқаша осы карта туралы міне. Мына картаны көріп отырғандарыңыздай, мынау Әлкей Марғұланның жетекшілігімен шыққан древняя культура Казахстана деген кітаптың бірінші бөлігіне дайындалған карта екен. Бұл жерде мысалы экспедиция 1946-дан 48 жылы және 55-тен 56 жылдарда болған экспедиция 7-ші сурет дейді. Яғни бұл жердегі мынау почерк кімдікі аға? Бұл Әлкей Хақановичтің өз қолы. Керемет. Өз қолы. Осындай тарихи карта келіп отыр бізге, қолымызға түсіп отыр. Енді бұлай картаны аударып қойсақ, сақталу өте жақсы екен. Енді шағын карта бойынша мынау ол кісілердің жүріп өткен жол екен, орталық Қазақстан археологиялық экспедициясын. Шағын өзіңіз қай жерде болдыңыз, қатыстыңыз ғой осыған, сол туралы айтып өтсеңіз. Әлкей Хақанович экспедицияға қорғалжын отрядын ұйымдастырғанда, біз Бытығайды қазып жүргенде. Сонда ол кісі машинамен, УАЗикпен бізге келген, аралап, дала аралап. Онан кейін отрядта Нұрқабаев деген жігіт болды, соны қалдырып, қазба жұмысын жалғастыра бердік. Марғұлан мені алды да, сол қорғалжыннан, мынау жақсы күн, жаман күн, мынау даладағы ескерткіштерді қарап, зерттеп, неге дейін жеттік біз? Ағадырға дейін. Ағадырдан Қарағандыға бардық, сол Қарағандыдан ол кісі Алматыға ұшып кетті, мен шығарып салдым да қайтадан Қорғалжынға келдім. Сонда жолда жүргенде әртүрлі әңгіме болады ғой. Сонда айтқам, ой, Әлкей Хақанович, менің арманым бір Қазақстанның барлық жерін көріп, зерттегім келеді. Қазақстанның барлық жерін көруге болады, үлкен жер. Бірақ зерттейтін болсаң, бір жерді алып алу керек, соны терең зерттеу керек. Ал бұлайша барлығын білем деген болмайды. Сол айтқан ақылыммен менен осы орталық Қазақстанды өзімше зерттеген болып жүрмін. Негізінде архитектуралық ескерткіштер орталық Қазақстанда, мынау Қарағанды облысының Жезқазған ауданында, бұрын Жезқазған облысы болатын, сонда ескерткіштер сақталып қалды. Мурат Катаевич, расскажите нам о материалах, которые стали известны в ходе археологических исследований, и имеются ли аналогии им у нас в стране? Ну, чтобы аналоги были, надо знать и другие памятники региона, хотя бы региона. В данном случае мы говорим о мавзолее Бытагая, или Бытагай, как говорит местное население. Я исследовал в свое время памятники долины реки Каракенгр, Саракенгр в районе, в Жезқазганском районе Карагандинской области. Вот. Там, благодаря исследованиям нашим, многие памятники отреставрированы, находятся сейчас в техническом хорошем состоянии. Но реставрация, как всегда, имеет свои недостатки. О них мы не будем сейчас говорить. Да? Вот. Но вот этот мавзолей по своей структуре. Дело в том, что все мавзолеи, они очень похожи друг на друга. Они традиционные. Есть портально-купольный портал выдвигающий, то есть квадрат мавзолея, к нему портал, и здесь купол портально-купольный, либо купольно-центрический, то есть квадратный в плане только. И в Жезқазганском регионе есть мавзолей Алла-Шахана. Алла-Шахан один из выдающихся памятников Средневековья. Его по-разному датируют, от X-XII века и позже.
У меня готовится статья, но я уже и высказывал мысль об этом, так что и здесь не секрет. Дело в том, что средневековая хроника указывает о том, что мавзолей Алла-Шахана упоминается в конце XVI века впервые. Дело в том, что там хронист Хафиз бен Мир Мухаммед, он описывал поход Абдаллаха II, который в погоне за Баба Султаном, ну там распри такие ханские, вот, тот бежал в казахские степи в центральном Казахстане. И следом Абдаллах II преследовал и в степи посещал вот эти пункты. Не населенные пункты, а населенных пунктов не было, а знаковые вещи в степи, мавзолеи. И об этом пишет вот его хронист. Мавзолей Талмасата, мавзолей Жоша-хана и так далее, дом Баул. Вот. Но не указывает мавзолей Алла-Шахана. Он должен был указать об этом, потому что наверняка они посетили, если бы он был. Дело в том, что по прямой линии за рекой 18 километров находится от Жош-хана, мавзолей Жош-хана, мавзолей Алла-Шахана. Такой выдающийся памятник не мог не привлечь внимание и хрониста, и потом человек, который рыскал по степи в поисках, у него же пункты, он все мавзолеи указаны, от мавзолея к мавзолею. Алла-Шахан Джо. Почему? Это слабое доказательство. Я начал копаться, вот, стилистики и так далее. Трудно было аналог найти вот такой, что говорил бы. Ведь это упоминание в XVI веке о чем говорит? Это период казахского ханства. Батагай, собственно, Батагай не имеет захоронений. Джилленген адамның сүйегі жоқ. Стоит мавзолей мусульманского типа, ориентирован на Мекку, входным проемом, но захоронений нет. Рахмет, Марат Ага. Мурат Катаевич, расскажите, какие объекты будут исследованы уже в этот полевой сезон? Были исследованы? Будут исследованы? Будут. В общем, это опять спасибо вашему музею, который предоставляет такую возможность. Много лет я не мог докончить вот это. Если мы в этом году поедем в экспедицию по всему, там доисследовать нужно. Рядом с мавзолеем Батагая находятся остатки, я как полагаю, да, визуально, следы колодца, кирпича обжигательной печи и мастерская по изготовлению глазури. Мы ее видели, мы ее начали раскапывать, но там не закончили. Следующего сезона не было уже, я же говорил, да. Вот. Там находки очень впечатляющие. Вот. Подробностей не будем говорить. Если мы это сделаем вместе с вами, вот, к осени уже какие-то предварительные отчеты мы сделаем, и они будут очень и очень интересными. Особенно интересны в том плане, что вот это один из древних археологических памятников вот, нашей столицы. Рахмет, Марат Катайұлы, осындай үлкен мәліметтер естіп жатырмыз. Енді алдағы уақытта өзіңіз айтып отырған жаңағы қазба жұмыстары барысында көп дүниені көретін боламыз деген үміттеміз. Бұйыртса, иншалла. сізге де деніңізге саулық тілейміз. Рахмет. Мықты болыңыз. Ары қарай осылай қазақ елінің еңбегін сіңе берсін. Енді осымен құрметті көрермендер, эфирімізде аяқталып қалды, мәресіне жетіп қалды. Осыған орай көрермендерге өзіңіздің бір кішігірім лебізіңізді білдірсеңіз. Ну что я могу в заключение сказать? Заключения нет. Заключение будет тогда, когда вот с этими молодыми людьми мы поедем, раскопаем
привезем удивительные материалы, в этом я уверен, да, и на этот памятник заблистает в новом свете. И вот тогда мы сделаем хорошее заключение. А сейчас вот спасибо за приглашение. Şimdiki talay oylardı, aytалмай жүрген ойларымды айттым, сол үшін рахмет. Огромное спасибо, Марат Катаевич, за сегодняшнюю беседу. Нам было очень интересно узнать ваше мнение, ваши истории. Ну и, конечно же, мы ожидаем больших результатов, которые сможем отразить в нашем следующем фильме для наших зрителей. Кездескен